Yoo, assalamu alaikum, assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu, ka ali kontoŋ ali too kendoo la, niŋ ali kontoŋ kendoo la. Aniŋ ali baadima Laaji Adama AR Radio Spain banko kaŋ sata kono aniŋ n na YouTube channel o to, daameŋ a ka tara safeeriŋ jee ALHAJI JADAMADIBBA. Niŋ ali be ɲiŋ na YouTube, ali be n je la wo le ɲaama, wo n na email o, alhajij544@gmail.com. Niŋ ali ye ɲini wo la YouTube doroŋ, ali be n soto la le. Niŋ ali dunta fanaŋ n na channel o ɲiŋ to, ali a kara, ali ye subscribe, niŋ ali ye subscribe, ali ye a share aniŋ ali la friends olu la, then ali ye like button o fanaŋ maa, ali ye bell o fanaŋ activate, so i si a je ko ali si naa ka n na video kutoolu soto, n na kibaari kutoolu, aniŋ n na event olu, anything happens on our channel. Radio to lem baŋ, aniŋ YouTube ɲiŋ faŋo to, Facebook, daa wo daa, ali si naa soto noo, a te ke la ali ye bataa kuu ti. Niŋ meŋ maŋ soto noo directly radio ɲiŋ to, i si n soto noo dulaalu to, bari niŋ meŋ fanaŋ ye n na apps o soto, ALHAJI, wo le mu RADIO, wo le mu n na ɲinindirilaŋo ti, niŋ i taata Android, Google Play Store, puru ka n na radio ɲiŋ na apps o soto, i ye a jindi i la smartphone o kono meŋ mu Android. iPhone o taa, wo maŋ tara jee to, bari niŋ i ye a jiibee mostly, moo jamaa buka iPhone o use baake because a complicate le, be pare ate a la kuwo bee ka taa kodoo le la. Android duŋ, ɲiŋ apps olu jamaa bi jee free of charge, apps olu siyaa baata jee to le. Wo ye a tinna ko ali kana hesitate, ali ye duŋ n na website o ɲiŋ to fanaŋ, niŋ ali lafita alhajiradio.com, niŋ ali ye wo maa, internet bundaa wo bundaa to, niŋ a tara search engine o lem. Niŋ a tara search engine o lem, daa wo daa, n be finti la jee to, ali si n na website o ɲiŋ, radio ɲiŋ na plugin olu be jee, ali si lamoyi n na 24/7, aniŋ fanaŋ video olu be jee, mennu ka soto YouTube, Facebook, n ka naa samba naŋ jee to, bee ka tara jee to le, website o ɲiŋ to, wo le mu alhajiradio.com. Any internet search box, you will trace us there. So you can listen to us through our plugins, the radio plugs in the players inside or integrated with the website. And there are videos, some are YouTube videos and Facebook videos. And some are our own videos, some are recorded ones, some are from the events which had happened through social media. So let's go to the Mbilbi, wo le mu muŋ ti, kibaaroo. Komeŋ n si naa karaŋ ali Mandinka kaŋo to, komeŋ kibaaroo meŋ ŋa a karaŋ nuŋ Mandinka kaŋo to meŋ be dendiŋ Daabo ye kumandiroo meŋ ke poliisoolu la puru i si moo muta meŋ a lafita Gambia mala la, aniŋ kibaari koteŋolu meŋ fanaŋ fintita, i la headline olu, n si wolu bee fanaŋ fo ali ye. Ŋa foloo Point Newspaper la kibaari foloo ɲiŋ na. Point Newspaper la kibaari foloo meŋ be i la kuŋo to, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ko URR, Upper River Region, komeŋ taxpayers olu, moolu mennu ka ɲatankoo joo basewo maafaŋo la, ko i la area council o ɲiŋ, a be falindiroo ke kaŋ wo maafaŋo moolu la mennu be siiriŋ jee to, Gambia diŋolu i la baluu ɲaa la. Wo le mu kibaari foloo ti meŋ fintita Point News. Yoo, i ko moolu konintewolu, i diyaamuta de, wo i maamanta, Barrow la landslide victory meŋ ko a soto 53 percent o ɲiŋ. Yoo, moolu mennu ye karitoo fayi, i ko i be kumandiroo ke kaŋ president o meŋ ye a tomboŋ puru a si naa, a si topotooroo ke komeŋ santeŋ, tiɲaaroo meŋ keta n be ɲiŋ katiri waatoo meŋ to fiifeŋolu la karoo la. ECOWAS AU, wolu fanaŋ ye meŋ claim, ye meŋ kalaame, wo le mu ko n na karite fayoo a taata taraŋ fambuloo bulu le de, meŋ i ka a fo free. Aniŋ a seneyaata fanaŋ ɲiŋ December karite fayoo meŋ tambita teŋ. Ka continue hani bii i ko Gambianoolu ye i la taaroo ke le, aniŋ fanaŋ ɲanta ka a muta wo le ɲaama komeŋ Gambianoolu ye taaroo meŋ ke. Jumaa le ye ɲiŋ fo, wo le mu the outgoing presidential aspirant o meŋ mu Halifa Sallah, bari a ko ɲiŋ ne mu a la last one o to, a maŋ mention jaŋ bari a ka wo le fo moolu ye a la political rally to meŋ be keeriŋ nuŋ wo tumoo. I ko i ye moo taa, meŋ be ko Gambiano, i ye a muta, i ko i ye a muta. A maŋ fo ko i ye a muta le de, i ko i ye a muta, i ko. Bari a maŋ ke kuu ti i laata meŋ na, bari i ko le allegedly arrested. Niŋ i ye wo moyi doroŋ feŋ ne mu, they are not sure. Wo ye tuumiroo ke ko i ye a muta le. Wo meŋ i ko a lafita dimbaa mala la Gambia banko kaŋ, wo leŋ dammaa keloo, civil war, komeŋ Darboe ye meŋ na kuwo taa yitandi poliisoolu la ko i ɲanta ka a muta, bari niŋ a tara UDP supporter, wo mu moo le ti meŋ a maŋ lafi bankoo la, a maŋ lafi fanaŋ patiyo la, a maŋ lafi ate Darboe kundiŋo la, a lafita tookuyaa laa la ɲiŋ patiyo niŋ a la ɲaatonkoo kaŋ. Wo kamma la, i ye a bayi, hani a tara a be UDP kono, i maŋ lafi a la jee fereŋ, i maŋ lafi ka a toomoo jee, i maŋ lafi ka a je. Duŋ a ye poliisoolu ɲaha ɲiŋ na puru ka a fo i ye ko a moo ɲiŋ, i ye a ɲini moolu kono, i ye a muta. Bari a niŋ meŋ kacaata, Jaaju Kontoŋo ɲiŋ, wo mu moo le ti i be wo trace noo la, poliisoolu be wo bondi noo la, bari wo maŋ dukuŋ, bari ate meŋ ye kumakaŋo fo, i si a soto noo through wo kewo ɲiŋ na. Yoo, i ko niŋ i ye a jiibee duuma la i la national news, i ka a fo kafoo meŋ WAEC, wolu fanaŋ naata naa fintindiroo ke i la 2021 examoolu la resultoo ɲiŋ na, ŋa a loŋ West Africa le mu, na kafoo meŋ be dendiŋ ɲiŋ grade 6 ɲiŋ maafaŋo la, a be ke la wo le. Ka naa jiibee wo la secondary, i ko niŋ i ye a jiibee UNFPA Gambia, wolu fanaŋ naata naa jiibeeroo ke kuwolu la, planoolu la, feeroolu la, komeŋ janniŋ 2022 saŋo bi naa. Ɲiŋ ne mu Point la kibaari kuŋolu ti. Ŋa taa Standard Newspaper, Standard Newspaper kibaari kuŋ foloo finta Standard Newspaper. Darboe ye kumandoo ke poliisoolu la puru i si supporter muta. Supporter meŋ a lafita ka Gambia mala komeŋ Rwanda meŋ tambita jee nuŋ, kele jawoo jawoo meŋ si keloo. America fanaŋ ŋa a je i la chargé d'affaires meŋ mu ambassador ti Gambia banko kaŋ, ambassador de, bari ate le be siiriŋ kuwolu kunna jee to, bari i la ambassador baa be siiriŋ Senegal le, ko Gambia, i be buloo kosi la Gambia ye de, i ye Gambia kontoŋ, Gambia diŋolu la kunfaa, i ye kartoo fayi tenkuŋo kono, fitina maŋ soto jee to, kayiroo kono. Yoo, kafoo meŋ i ka a fo a ye PPI, wolu fanaŋ ko ɲiŋ kuwo keta niikuyaa ti de, komeŋ jamaa kuwo la siyaa la, i ka a fo meŋ na massive anti, komeŋ meŋ be ke la balaŋ kuwo la, i ka a fo meŋ na corruptionoo, puru a kana soto bankoo kaŋ, a la backsliding komeŋ ko diyaa la ɲaameŋ Gambia bankoo kaŋ. Ka continue, i ko kewo ye a charge komeŋ kiitidulaa ye a charge ko a ye kodoo le suuɲaa, a suuɲaa ɲaadii le, meŋ ye a ke a la kontoolu to, meŋ ye a ke a la kontoo to, a mistakeoo a taata jee wo le ɲaama, a maŋ ke komeŋ transfer ɲiŋ keta i ye a wuli ate kamma, bari mistakeoo kono a taata ate la kontoo to, a naata kodoo taa, a taa jee to a suuɲaa. Kodoo meŋ taata ke ɲaŋ dalasoo 122,000, Gambia dalasoo. Dudu Sano, UDP, natondi faŋ, NPP, ko i ko a lakurata Mama Kandeh bala le puru election rejectionoo ɲiŋ na Mama Kandeh be meŋ claim kaŋ. Yoo, katarantaŋo la, i ko fanaŋ Barrow ye meŋ fo, a ko ECOMIG soojaaroo, hani bii i la karoo la, suula kuwo be jee de puru Gambia bankoo kaŋ i si ke backup ti komeŋ, bayiri niŋ i ye a je a be ɲiŋ fo la, bankoo la security laanoo maŋ tara jee, because niŋ i ye a je i be a fo la wandi bankoo moolu ye ali la security ye tara looriŋ kooma backup, komeŋ niŋ ɲiŋ doolu failta, i si itolu taa. Niŋ i ye a moyi backup doroŋ, i be meŋ kono, niŋ wo failta, backup wo le ka naa naa, i si naa a je ko kuu te kana le. Wo forcesoo ɲiŋ ko puru na security reformoo meŋ maŋ ke, a ɲanta ke la ɲiŋ sanji luuloo meŋ tambita a maŋ ke, saayiŋ niŋ kumoo a lafita ɲinnu sitindi la bankoo kaŋ wo le la kuwo la. Gambia diŋolu be meŋ kumboo kaŋ, ɲinnu maŋ taa foloo, ɲiŋ ne mu kuwo ti, so ali si a loŋ wo ɲaama safeerilaa moo safee, bari commentary la opinion moolu ti. Bari niŋ m bi naa ɲiŋ kibaaroo karaŋ na le, bari m be foloo la Darboe, a ye kumakaŋo meŋ fo, jamaa le a moyi WhatsApp, bari i maŋ a bee moyi, meŋ fota jee to jamaa maŋ a moyi, ne si a je ko i si a faham. So ntolu si naa duŋ a kono ŋa a bee kiliŋ kiliŋ jaba kese wota le. Kewolu mennu fanaŋ poliisoolu ka a fo i ye ko PIU, Police Intervention Unit o ɲiŋ, ɲiŋ dindiŋolu bee le ŋa i je, i niŋ uniformoo, i be celebrate ke kaŋ ko ka tear gasoo taa ko fayi UDP supporterolu kaŋ Lawyer Ousainou Darboe la suwo kono, ko i lafita moo kana sala puru ka a tindi jee to ka Gambia diŋolu halaki. Gambia diŋolu mennu be i la kayira kuwo la, i maŋ tara masiibo kuwo ke kaŋ, ko poliisoolu be kisikisiroo ke kaŋ wo police officer la teŋ, mennu be gloating over tear gas, komeŋ ɲiŋ kulete doroŋ, ŋa a je le i be doŋo la, i be kuma kuruŋolu fo la ɲiŋ UDP party moolu ma ko i ye doo kiiya naŋ koteke, puru i si a tindi kaŋ. Essa Faal, komeŋ a ye U-turn-oo meŋ ke, niŋ i naata a jiibee election trajectory ɲiŋ to, aniŋ fanaŋ si a continue de, a ko ate loo la parliamentary election-oo meŋ ka naa teŋ jaari saŋo kono. Bari ɲiŋ mu kuu le ti komeŋ, wo le be a dahandi la, because muneŋ, niŋ ite faŋo loota president la, i ye a je ko moolu maŋ kartoo fayi, yoo, niŋ i naata naa moolu londi député karte faŋolu duŋ, Kodou warata president karte faŋo ti. Janniŋ kodiŋo be a bulu, a be a tiɲaa la, ate kaɲee la, ŋa a miira a ye meŋ ke teŋ, that's the solution. A ye relax, a ye kuu kote jiibee, niŋ nte maŋ a teti. Buuɲaa meŋ be a kaŋ, aniŋ fanaŋ a la professionalism, a ye taa a la career meŋ ti, a ye ɲina politikoo la. Ate ye a jiki ko maybe, bari a famous ta TRRC. Wo ye a tinna ko wo ye a impression o dii a la, he was so passionate that he can stand for the high position in the Gambia. But niŋ nte maŋ a teti ka a fo kodoo be a bulu, I wouldn't bother myself to contest any election or any race for Gambians to elect me. No. No, I wouldn't do it. I will go and enjoy my money, carry on with my honorable professionalism like a lawyer. Yoo, ŋa continue duuma kibaari kuŋo la. NHRC, wo le mu kafoo ti meŋ ŋa a je le futata ɲiŋ karoolu bee la, diyaamuta polisoolu niŋ Lawyer Ousainou Darboe, UDP la ɲaatonkoo meŋ ɲiŋ waatoo kono, maakaŋo wulita a la koridaa ɲaatiliŋo la meŋ be dendiŋ kabiriŋ IEC ye announcement o ke ko incumbent-o ɲiŋ still wo le be continue la maraloo la Gambia bankoo kaŋ, meŋ be ko Adama Barrow. Yoo, Gambia diŋ jamaa naata naa balaŋ ɲiŋ kuwo la, a ye jamaa shock, aniŋ party jamaa, aniŋ independent candidate kiliŋ fanaŋ bulata wolu kono meŋ ye ɲiŋ result-o bayi. Bari all of a sudden, meŋ naata naa ke jee to, wo le mu jamaa i bee withdraw kaasi, niŋ a maŋ ke moo fula ti, wo le mu ɲiŋ party baa fuloolu meŋ i bee be jikiriŋ ko itolu le be win na, wo le mu jumaa ti, UDP aniŋ GDC. Wolu le be standing by their words, but the rest, meŋ they are hopeless already, i maŋ hope soto puru si loo any other action ka taa ɲiŋ kuwo la, wolu be back up ta le. Yoo, ŋa continue hani bii GFA, wo le mu Gambia for All, wolu fanaŋ ye kalindiroo ke ko buuɲaa si ke election result-o la, bari komeŋ kisikisiroo koolaa la niŋ a tara kuwolu naata naa la ɲaameŋ. Yoo, aniŋ fanaŋ Gambia la Red Cross, wolu fanaŋ naata naa diroo ke oxygen-o, ɲiŋ foɲoo meŋ tubaaboolu ka a dii la, i ka a ke tankoo kono, i ka a ke botuloo kono, moolu ka i niijii a la, ka moolu maakoyi mennu ka niijii koleyaa soto. Wolu ye diroo ke wo concentrate le la, meŋ a ka tara meŋ kono, ko hospital jamaa la, puru i si naa je ko i ka moolu mennu be hataajoo kono, komeŋ niŋ i naata dimoo ye attack fo i la niijiyo i buka a soto noo a ɲaama, puru i si wolu maakoyi noo la ɲaameŋ. So, ɲiŋ ne mu kibaari kuŋolu ti mennu fintita Standard Newspaper. So, saayiŋ ŋa taa kibaaroo foloo meŋ be kuŋo to, ŋa wo karaŋ, meŋ be dendiŋ Darboe la diyaamu kaŋo ɲiŋ na. So, Darboe la diyaamu kaŋo meŋ fintita jee, wo le ɲiŋ ti ko Darboe a ye kumandiroo ke poliisoolu la puru i si moo meŋ ko ate mu UDP kanuntewolu ti, a ye kumakaŋo meŋ fo ko Gambia ɲanta ka mala komeŋ Rwanda keta ɲaameŋ, fo a ye tambi wo la. A ye wo le counter ko wo mu moo le ti meŋ bankudiŋ jawoo le mu, wo maŋ lafi Gambia la, a maŋ lafi UDP la, a maŋ lafi Darboe fanaŋ na. Niŋ i ye a je ɲiŋ kumakaŋo bota a daa kono, niŋ i ye a je a be ɲiŋ fo la, ate mu moo siifaa le ti. Darboe maŋ lafi a la kumakaŋo la fereŋ, a ye wo bayi le, a bayi, a bayi, aniŋ fanaŋ a naata a fo poliisoo le ko i ɲanta ka a muta. So, ɲiŋ ne mu kuwo ɲiŋ ti meŋ na meŋ futandi la. Meŋ ye ɲiŋ safee wo le mu Talib Hydra, Standard la kibaari taa la. Yoo, Talib Hydra, a la ɲiŋ kumakaŋo meŋ, m bi naa a karaŋ na teŋ, Alhaji Adama, n na studio to jaŋ, aniŋ fanaŋ n na Facebook channel o to, aniŋ n na YouTube channel o ɲiŋ to. Wo le mu ɲiŋ ti ko UDP la ɲaatonkoo meŋ mu Ousainou Darboe ti, ka naa kafu komeŋ poliisoolu la ka a je ko i ka moo muta meŋ a ko UDP supporter le mu a ti, meŋ ye kumandiroo ke doo kotaŋolu la puru i ye finti naŋ banta Gambia bankoo kaŋ ka bomoolu dadaa puru ka Gambia taa ka a taa ka dimbaa mala jee to ka a jani a ye nunku. A ko ɲanta ka wo maarii ɲiŋ muta. I ko ɲiŋ mu kumakaŋ ne ti a bota WhatsApp, ɲiŋ jamaani labaŋ forumoo meŋ ka tara internet to teŋ i ka a fo a ye WhatsApp, meŋ fintita naŋ wo le to talaata luŋo la daameŋ, i ko ɲiŋ UDP supporter la meŋ a be kumandiroo ke kaŋ a dooɲoolu la mennu be UDP, ka a je ko puru ka Gambia taa ka a bee tiɲaŋ tiɲaŋ, komi meŋ tiɲaaroo meŋ faŋo be tambi la Rwanda meŋ ye i la bankoo kara kiliŋo taa ka ɲoo faa, ka ɲoo kuŋo kuntu i la dammaa keloo ɲiŋ meŋ i ka a fo a ye civil war. Ɲiŋ kumakaŋ siifaalu meŋ ye a saabu ate fanaŋ ka wo le samba naŋ bankoo kaŋ. Ko ɲiŋ audio meŋ fintita ɲiŋ kumakaŋo meŋ i ye a janjaŋ jiisiɲaa jamaa la WhatsApp dinkiraalu to, bari meŋ a naata naa ke feŋ ti restricted ka kuntaa ɲaato puru a forwarding, puru ka a forward ka taa dulaa kono meŋ keta, niŋ i ye a jiibee just once kiɲaa kiliŋ, komeŋ kabiriŋ kontaakoo keta at a time, wo waatoo la, meŋ naata naa finti ka bo UDP la, i ko ɲiŋ kumakaŋo bota UDP la Santamba kafoo social media platform ɲiŋ ne to. Bari ɲiŋ naata naa ke feŋ ne ti, itolu le ye a seeyaa, meŋ be ko ɲiŋ UDP Santamba social media platform ɲiŋ la WhatsApp platform a fintita wo le to. Bari ko restriction naata naa soto puru forwarding na wala ka a pass ɲoo kaŋ, meŋ just one contact, komeŋ contact kiliŋ doroŋ. A naata naa labaŋ wo le ɲaama. So, ka continue ko audio ɲiŋ wo koolaa la le mu doroŋ, a naata naa ka futa moolu la meŋ ka ɲiŋ feŋolu jiibee, i ka meŋ na fact checkers, aniŋ security wala tankoo bundaa. So, i naata naa fula kuulaŋo ke jee, meŋ niŋ i ye wo je doroŋ daa wo daa, wo feŋo ɲiŋ wo maŋ ɲaŋ na ka jee koteke, i ɲanta ka wo taa ka stop interneto ɲiŋ to. Wo kuwo kuu to fula kuulaŋo loota feŋ wo feŋ kaŋ, kuwo kuu to wo ɲanta ka jenkendi kara la komeŋ feŋ ne mu, maasiboo le mu, tubaaboolu ka a fo meŋ na dangerous and inciting, a ka kumakaŋ ne fintindi, kumakaŋo meŋ a ka fitinoo wulindi bankoo kaŋ. Wo feŋo, wo taamanseeroo le yitandi. I ko ɲiŋ kewo meŋ still unidentified, i ko ɲiŋ kibaaroo be safee la waatoo meŋ na, wo tumoo i ko ate moo maŋ a loŋ, i maŋ a suutee foloo. Bari i ko a ye komeŋ receive widespread, komeŋ ɲiŋ naata naa kuu le soto bankoo kaŋ Gambia, moo bee la a condemn, moo bee la balanta a kuwo la, moo jamaa hani a maŋ ke moo bee, bari moo maŋ lafi ɲiŋ kuwo la. Whether ite mu UDP le ti baŋ, wo ite mu parti kote le ti baŋ, moo kiliŋ maŋ lafi a kuwo la bankoo kaŋ aniŋ duniyaa muumewo bee kono, wo ye a tinna moolu naata naa balaŋ a kuwo la. I ko UDP la Ousainou Darboe meŋ, niŋ ate fanaŋ naata naa diyaamu ate ɲiŋ jamaani labaŋ bundaa ɲiŋ to i ka a fo meŋ ye WhatsApp, komeŋ ka ɲiŋ na kumoo jaabi, ɲiŋ moo ɲiŋ ka a la kuwo bayi, kumakaŋo bayi, ɲiŋ meŋ a ko ate mu supporter le ti kunuŋ. A ye kumandiroo ke poliisoolu la puru i si kisikisiroo ke, aniŋ fanaŋ ɲiŋ moo ye a samba kiitiyo ɲaatiliŋo la, luwaa ɲaatiliŋo la, meŋ a ka a faŋ yitandi ko, as an enemy, a ko ɲiŋ meŋ ka a faŋ yitandi teŋ, ko ɲiŋ supporter ɲiŋ, ko ɲiŋ mu feŋ ne ti bankoo jawoo le mu ɲiŋ ti a ye meŋ dantee. Ka continue hani bii, a ko kabiriŋ ate a ye lamoyi ɲiŋ audio faŋo la, ɲiŋ meŋ bota Santamba UDP kafoo ɲiŋ to, a ko whoever released that audio, komeŋ meŋ ye ɲiŋ audio bondi, ko ɲiŋ mu bankoo jawoo le ti, Gambia jawoo le ɲiŋ ti, a ko it is somebody, ɲiŋ mu moo le ti meŋ maŋ lafi Gambia la fereŋ fereŋ, and he is a troublemaker. A lafita fitinoo maakaŋo le samba la naŋ Gambia bankoo kaŋ. A ka fitinoo le dadaa. Aniŋ fanaŋ ka continue, i ye a jiibee, ka continue, a ko ɲiŋ mu moo le ti meŋ ɲiŋ pareeta puru ka a je ko ka tiɲaaroo samba naŋ Gambia bankoo kaŋ. A ye meŋ dantee. A naata naa tenteŋ fanaŋ a ko the Gambia, wo lemu bankoo ɲiŋ, a ko if you know, niŋ i ye a loŋ, a ko if you know you are a Gambian, niŋ i ye a loŋ ko ite mu Gambian le ti, fo ite mu UDP le ti baŋ, wo maŋ ke UDP ti, a ko ɲiŋ kumakaŋ siifaalu moo maŋ ɲaŋ na ka laa i la aniŋ fanaŋ moo maŋ ɲaŋ na ka i lamoyi la aniŋ fanaŋ ka laa i la. A ko ɲinnu mu seetaanoolu le ti, ɲiŋ seetaani moolu le mu ɲinnu ti, i lafita seetaanoo wo le samba la naŋ Gambia bankoo kaŋ, ko that was only meant to destroy. Ɲiŋ maŋ ke feŋ wo feŋ ti, a maŋ a ke kuu wo kuu kamma, puru ka Gambia tiɲaa doroŋ, a maarii ka a ke wo le kamma. A ko, A country known for only peace, Gambia meŋ ŋa a loŋ meŋ na, wo le mu kayiroo dammaa ti a ye meŋ dante. Daa wo naa n naa ɲiŋ fo ko a ko any peaceful Gambia ko, Gambian ko bankudiŋ wo bankudiŋ niŋ a tara kayiramoo le mu ite ti, not instigate violence, wo le ɲiŋ ti i kana naa kumakaŋ fo meŋ si naa fitinoo samba naŋ bankoo kaŋ, aniŋ meŋ si bankoo jiijaa, a ye meŋ dante. A be ɲiŋ fo kaŋ a ko moolu ye ko, come out, a ko ɲiŋ kewo ɲiŋ ka a fo moolu ye ali finti naŋ banda, ali ye bo moolu dadaa, ko most destructive statement ever, ko ɲiŋ keta feŋ ne ti meŋ ɲiŋ siifaa, kumakaŋ siifaa namaanaŋ soto Gambia bankoo kaŋ, hadamadiŋo meŋ si ɲiŋ fo. Naata naa tenteŋ fanaŋ ko ɲiŋ mu crook, niŋ i ye a moyi crook, wo le mu kuruŋ jawu, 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 kuruŋolu bee la kuruŋ, Gambia diŋo namaanaŋ meŋ loŋ, wo le ɲiŋ maarii ti. Aniŋ fanaŋ ko ate lafita a be kumandiroo ke la poliisoolu la puru i si ɲiŋ kuwo taa i ye a kisikisi. Ko ka naa ka a trace, comme ka a noo kaŋ puru i si a muta noo ɲaameŋ. A ko ɲiŋ kewo niŋ i ye a jiibee, he was talking to, a be diyaamu kaŋ moo meŋ ye i ka a fo a ye Sadio Jaaju. Wo Sadio Jaaju ɲiŋ, poliisoolu si wo je noo le, i si a loŋ noo le, bari wo taa maŋ ke nukuŋ kuu ti, bari ate maŋ identify, ate la kumakaŋo le finta, bari ɲiŋ doo meŋ a be diyaamu kaŋ a ye, wo poliisoolu si wo trace noo le, i si bula la sinfaanoo kaŋ ne puru i ye a muta noo ɲaameŋ. Niŋ i naata technology wala ɲiŋ bulumakalaŋ feŋolu meŋ n ka use puru ɲiŋ kuwolu faŋo la teŋ, i si bula la noo kaŋ wo sila kiliŋo la i ye a kindiŋo ɲiŋ muta, i ye a je meŋ be ko Sadio Jaaju, so Sadio Jaaju, wo fanaŋ si naa ate fintindi noo. Ka a yitandi ko, a ko it is possible, a si ke noo le. A ko whoever, moo wo moo niŋ ne mu, ko meŋ ka naa ka moolu susundi kuu kaŋ meŋ be ko fitinoo. A ko more tragic than, a ko fitinoo meŋ, wo maarii be meŋ susundi kaŋ Gambia bankoo kaŋ, meŋ si naa ke masiiboo ti meŋ be tambi la Rwanda la keloo, moo wo maŋ moo kumpa ko wo maarii la kuwo ɲanta ka kisikisi. A ko tooɲaa, a ko ate a sobita ɲiŋ na ka a ko ɲiŋ meŋ ko ate mu UDP kanuntewolu ti. A ko there are people disguising themselves. A ko moolu be jee le mennu ka i faŋ yitandi ko UDP le mu i ti, ka i faŋ, i ka naa ɲiŋ violence siifaa kumandi bankoo kaŋ. A ko ate, a maŋ a loŋ anything except to respect. A ko ate maŋ kuu wo kuu loŋ Gambia moolu maŋ a loŋ feŋ na ka a la saloo, a la duwaalu niŋ a la kuwolu Gambia bankoo ye aniŋ ka luwaa muta. A ko niŋ i ye a jiibee this destroyer ɲiŋ meŋ mu tiɲaarilaa ti teŋ ko of the country, banku tiɲaalaa ko these crooks ɲiŋ moo kuruŋ jawu jawolu teŋ, kuruŋolu la kuruŋolu of the country bankoo kaŋ. A ko ɲinnu komeŋ spreading this filthy, komeŋ ka ɲiŋ kumakaŋ nooriŋ siifaa bondi muŋ na meŋ view pretending ka a je ko i ka i faŋ ke ko, komeŋ itolu mu kee fatiŋolu le ti, warrior, but if there is violence, komeŋ niŋ fitinoo wulita doroŋ itolu le ka ke moo foloolu ti mennu ka i boroo ko i ka yeema. Ka continue a ko if you, a ko ɲiŋ kewo ɲiŋ a be wo la ko the instigator meŋ be ɲiŋ kuwo samba kaŋ naŋ kankulaa kaŋ bankoo kaŋ, ko niŋ a tara ite mu supporter le ti, UDP supporter, a ko woto santeŋ, i ye bo UDP partiyo kono kaatu ko ntolu maŋ lafi seetaanoo la UDP kono. A ko we want people who will promote peace, ntolu be ke la moolu le ti meŋ i be kayiroo taa la, i be wo le cikandi la n na bankoo kaŋ, aniŋ bankoo la tenkuŋo in the country. A ye meŋ yitandi moolu la, a ye meŋ lafaa a la kumakaŋ ɲiŋ kaŋ. I ko ɲiŋ particular supporter ɲiŋ, ɲiŋ supporter meŋ be a la kumoo fo kaŋ teŋ ɲiŋ meŋ incite meŋ to kitiŋ ko a ye a buloo coode meŋ na wo le ɲiŋ reportoo meŋ a fo teŋ ko meŋ, a ye reportoo doo fo meŋ be ko court case, wo le mu UDP ka a fo ko wolu be court case meŋ ke la ko which according to him, komeŋ ate ye meŋ fo, wo le ɲiŋ ti will decide. A ko ka naa, wolu bi naa taaroo ke la whether to carry out, fo i si naa ɲiŋ kuwo taa, wo le ɲiŋ ti donc, evil plans, his evil plans, puru wo si naa kuu ke if they are not satisfied with the ruling. Wo le ɲiŋ ti doroŋ, ate be meŋ fo kaŋ doroŋ, niŋ UDP naata a je ko kiitiyo teta ɲaama maŋ beteyaa, i bi naa meŋ ke la wo le mu masiiboo ti, ko moo siifaa la kuwo ɲiŋ a be meŋ fo kaŋ. Ko niŋ i ye a jiibee, ko moo meŋ mu UDP la diyaamulaa ti ka a fo a ye Almaami Taal, a ye ɲiŋ na kumakaŋo bayi le, a ye kumakaŋo bayi le meŋ keta rubbish ti, komeŋ meŋ be dendiŋ kiiti kuwo la, i ko jumaa le ye a bondi kunuŋ suutoo, wo le Maligen newspaper ti, Maligen newspaper, i ko Daabo naata naa puru ka ɲiŋ kuwo samba kiiti la, Almaami Fandiŋ Taal ye wo bayi le ko wo mu faniyaa le ti, Maligen ye ɲinnu ye meŋ bondi teŋ ɲiŋ newspaper bundaa, ko faniyaa le mu, a maŋ ke tooɲaa ti, ɲiŋ maŋ futa kiiti dulaa kiliŋ to ka ɲiŋ kuwo samba jee foloo. Ko niŋ i ye a jiibee, who even told, komeŋ meŋ ye a fo ko you are going to court, komeŋ ɲiŋ i bi taa kiiti dulaa la. A ko that is the biggest lie, ɲiŋ mu faniyaa baa le ti meŋ ye ɲiŋ kumakaŋo fo. Ko niŋ i ye a jiibee, no paper has been submitted. Kayiti kiliŋ maŋ dii, niŋ i ye a jiibee kiiti dulaa ɲiŋ to Almaami Taal ye meŋ fo. Ko so why would you be misleading people? Muŋ ne be a tinna ite be moolu taa la i be ɲiŋ filindiri kumoo fo la teŋ? A ko you are destroying, komeŋ ite fanaŋ mu banku tiɲaalaa le ti, the name of my party. Wo mu looyaa la kumakaŋo le ti ko looyaa ye meŋ fo ko ɲiŋ mu moo le ti, a be patiyo tiɲaa kaŋ, a te tooyaa la, komeŋ a ye kuma le fo Daaboo la karoo la meŋ maŋ soto. You are destroying my name. A be patiyo tiɲaa kaŋ, a be too tiɲaa la, a niŋ ate faŋo too. Naa meŋ dante. A ko ate a maŋ a loŋ who you are, a maŋ a loŋ jumaa le mu ite ti. You are the crookest, ite le mu moo kuruŋo ti, kuruŋolu daŋo danta daameŋ Gambia diŋolu kono, a ye meŋ fo moolu ye. Ko ɲiŋ meŋ ɲiŋ kumakaŋo fo Mali Jeng teŋ ko ka a fo ko looyaa taata kiiti dulaa le puru ka ɲiŋ kayitoo samba jee to. Almaami ye meŋ dante. You are the enemy, ite le mu bankoo jawoo ti, a ko a ye meŋ dante. You are not supporting me, a ko ɲiŋ kewo maŋ tara UDP, komeŋ ate Daaboo support kaŋ fereŋ. You just want to destroy this country. Ite lafita doroŋ puru ka Gambia tiɲaa, Daaboo ye meŋ fo. Ka continue a ko, i ko kabiriŋ Daaboo ye a kaɲee ɲiŋ karte fayoo meŋ tambita teŋ sibiti luŋo la, resulto meŋ ko i ye a bayi le, ko a la pipeline koridaa ɲiŋ to, woto naata naa ke daameŋ ti i ka a fo consolidatory venue, moolu naata naa ka kafu ɲoo ma jee to, meŋ keta supporter ti teŋ UDP la moolu. Ko bari niŋ i ye a jiibee kabiriŋ wo waatoo la, maakaŋo naata naa wuli, poliisoolu niŋ UDP la kanuntewolu dunta ɲoo la, meŋ naata naa ke feŋ ti meŋ tear gas canister tiita jee to, tear gas botuloolu ka i fayi looyaa Ousainou Darboe la suwo kono. Darboe ko saayiŋ, now a ko ate lafita meŋ na a la koridaa, to be only those invited, komeŋ a la koridaa moo kiliŋ te naa jee niŋ ate maŋ i taa, i maŋ i kumandi puru i ye naa jee to, a lafita wo le la saayiŋ. A ko niŋ i ye a jiibee to UDP supporters wo leŋ ka taa UDP kanuntewolu ye, a ko don't gather, ali kana naa n na koridaa to ka kafu ɲoo ma jee fereŋ, a ye wo kani i bulu, a ko if I call you, niŋ a tara ŋa i kumandi, yes, but come, but I don't want you to come here. Komeŋ wo le ɲiŋ ti, niŋ a ye i kumandi i si naa, bari niŋ a maŋ meŋ kumandi, a maŋ moo kumandi, i maŋ ɲaŋ na ka naa a la koridaa ɲiŋ to, a ye dandalaaroo ke wo kuwo la. Bari a maŋ lafi fitinoo la bankoo kaŋ. A be diyaamu kaŋ waatoo miŋ na Standard, komeŋ, niŋ i ye a jiibee ɲiŋ audio la kuwo la, meŋ be ke wo, a be diyaamu kaŋ meŋ na wo le mu kewo meŋ i ka a fo a ye Lamin Jai, ASP, poliisoolu la diyaamulaa. Wo ye meŋ fo a ko ɲiŋ kuwo teŋ saayiŋ niŋ kumu, to you, komeŋ a be meŋ fo kaŋ ko, I don't want you to come here. Komeŋ Darboe kabiriŋ a bota wo to, ɲiŋ Lamin Jai naata naa diyaamu ko, ɲiŋ kuwo ɲiŋ a be kisikisiroo le kono, ɲiŋ audio meŋ m be a fo kaŋ teŋ. A ko niŋ i ye a jiibee, a ko aniŋ video fanaŋ, a ye video kii le, meŋ be ko kisikisiroo la karoo la, aniŋ fanaŋ ka a je ko will share findings with you, komeŋ wo le ɲiŋ ti niŋ feŋ wo feŋ sotota jee, i bi naa naa wo yitandi la i la le. Meŋ dante poliisoolu la diyaamulaa ko m be temboo meŋ to a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti, a maŋ naa naa kuma wo kuma laa ka tambi ɲaato komeŋ kumoo konoto faŋo la, wo kumoo faŋo la i ka a fo meŋ na further details, a maŋ naa feŋ wo feŋ laa diyaamoo kandi meŋ be ko ASP Lamin Jai kabiriŋ a ko Standard ye ko ɲiŋ audio la kuwo ɲiŋ, a diyaamuta a la aniŋ video meŋ fanaŋ ye a kii i be a investigate kaŋ. So ɲiŋ ne mu kuwo ti, m baadiŋolu, so ali abaraka, ali niŋ ali baadimmaa Alhaji Adama le mu, Radio Spain bankoo kaŋ. So ali si a tu kono, m bi naa ɲaato domandiŋ, niŋ ŋa waatoo soto, Spanish olu ka a fo meŋ na, niŋ ŋa tempoo soto, n si naa naa doo fanaŋ karaŋ ali ye.